He mahi whakahirahira ki te hunga tamariki a te whakahaere i ngā tohu i te rewarangi i waho i te kura. Ko te mea mīharo o tā ngā tauira o te Kura Kaupapa Māori ā-rohe o Māngere mahi i taua mahi, kei te mahia katoatia ki roto i te reo Māori. Paoro ana te reo rangatira i ngā rori o te tonga o Tāmaki. Taurata! I whakauruhia mai te reo na te mea koira tētahi o nā kaupapa o te kaunihera, o nā kaimahi, me, me, me reo Māori tēnei kaupapa, na te mea ko tērā te reo o, o tēnei, tēnei whenua. Whakawhiti! Nō tēnei tau tonu whakaūngia ai e Te Kura Kaupapa Māori ā-Rohe o Māngere te reo Māori ki tā rātou kaupapa whakaāhuru rori. Me te aha, ā tōna wā ka whakamāoritia ngā tohu. Kua tino mārō te haere ināianei. Āe, koirā, koirā te wawata, me whakamāori nā pou. Me tīni te kupu Pākehā ki te kupu Māori. He aha ai? Kia mōhio rā nā, nā, nā kaitaraiwa ki nā kupu Māori. He nui ngā Māori me ngā Poronīhia e noho ana ki te hapori o Māngere. Ko te whakahaumaru i tō rātou hapori te aronga matua o ēnei tauira. Kia haumaru ngā tamariki, nā te mea ka autua i ētahi o ngā mutuna, mutuka ki ngā tamariki. He mea whakahaere te kaupapa nei e Te Ara Haepapa. Ko te whakaū i ngā ture haumaru ki ngā tamariki te iho matua, Me te manako ia ka whanake te kaupapa nei. Tērā pea ka hiahia anō te whānau whānui, te hāpori Māori whānui o Tāmaki, ā, kia, kia kapo ake i wēnei momo, kia, kia whānui ai te haumarutanga i roto i ngā rori mō ngāi tātou te Māori o Tāmaki Makaurau. Kia kaha tātou katoa, ā, nā kura e tiaki ana wēnei rori, ā, whakawhiti rori, ā, me rere te reo, ahakoa, ā, reo rua rānei, Kei te pai. Ko te pae tawhiti kia whāia e ngā kura kaupapa Māori, waihoki e ngā kura katoa tēnei tauira, kia māhorahora ai te reo ki ngā kokoru katoa o te ao. Te Okiwa McLean, Te Karere.